Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ nawˬ ve baˬ ha pa 16 awˬ nyi shiˉ nyi nuˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 27, 28. Hk'e te leh G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ te hpanˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ bon naꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Yaˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ piˇ-oˆ. Ngaˇ teˇ hpaˍ, ngaˆ teˇ hpaˍ leh haiˬ ve to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ ma ma hpehꞈ chehˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ca nyi k'o, hawˉ hk'aˆ hpaˍ ehˉ ciˉ maˇ ve ceˇ paw la ve chaw, 105 g'aˇ hk'e cawˬ k'o, yaˇ miˇ ma chaw 100 g'aˇ hk'e ceh cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ mawˇ la leh mawˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi-a k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ chaw 101 g'aˇ cawˬ leh yaˇ miˇ awˬ 100 g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ chi mawˇ ve teˇ k'o ca hk'eu hawˍ ve cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, mawˇ la leh awˬ leh meuˇ teˇ taw gaˬ k'o, hawˉ hk'aˆ chi awˬ k'awꞈ e leh yaˇ miˇ chi awˬ k'awꞈ maiˇ ve ceˇ, hawˉ hk'aˆ chi awˬ suh naꞈ-a, yaˇ miˇ chi awˬ hk'e leh co zaˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Chi hk'e ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ chi hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ chehˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi maˇ awˬ ve lehˬ, yehˬ k'a ca ve deˇ deˇ yoˬ. Yehˬ k'a maˇ ca ve tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw yehˬ k'a ca ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, mvuhˇmiˬ leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ leh chaw ceuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, heuˆ daꞈ ve yehˬ k'a ca ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peꞈ la pa la ve hk'aw lo, maˇ shuˍ daꞈ leh peun daꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo yehˬ k'a ca ve awˬ liˇ htaꞈ nyi htaˇ, le awˉ lawˉ peu teˇ maˬ monogamy tehꞈ k'oˆ ve, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ suh lo hk'a te heuˆ ve, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o polygamy tehꞈ k'oˆ ve, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ miˇ ma hk'a biˇ heuˆ ve, hpaˇ shiˉ teˇ hpaˍ k'o chi ve te mawˬ le. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o polyandry tehꞈ k'oˆ ve, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ awˬ hpawˇ laiˉ g'aˇ heuˆ ve ceˇ, chi ve k'o ngaˬ hui maˇ mawˬ jaw. Awˬ nu awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o awˬ hk'aw leh awˬ hpawˇ awˬ miˇ kaꞈ, shu hpawˇ kaꞈ ngaˬ hpawˇ, ngaˬ miˇ kaꞈ shu miˇ te leh le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ maˇ maˇ teˇ geh hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ ve awˬ liˇ kaꞈ cawˬ ve ceˇ. K'o LGBTQ tehꞈ k'oˆ ve chi kaꞈ cawˬ la ve le. Chi lesbian tehꞈ k'oˆ ve yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve, gay tehꞈ k'oˆ ve hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve, bisexual k'oˆ ve yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ ve kaꞈ heuˆ ve, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ geh kaꞈ chehˇ ve, nyiˇ ceuˬ ceuˬ geh kaꞈ chehˇ ve cawˬ ve, transgender tehꞈ k'oˆ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ve awˬ hk'eun pa leh hawˉ hk'aˆ k'o yaˇ miˇ te, yaˇ miˇ k'o hawˉ hk'aˆ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, queer tehꞈ k'oˆ ve hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ teˇ geh chehˇ ve, haˉ chawˇ te ve teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve le. Heuˆ daꞈ ve teˇ geh chehˇ ve, yehˬ k'a ca ve chi hk'e ve awˬ liˇ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a taˍ ve k'oˆ ve lehˬ, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ suh law hk'a te heuˆ ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'awˇ laˇ gaˬ k'o lehˬ, a shu yawˇ heuˆ a ve awˬ miˇ ma htaꞈ awˬ hpawˇ htaꞈ maˇ suh ceh k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ maˇ baˬ-o ve yoˬ. Chi pa awˬ lawn k'o, heuˆ daꞈ htaˇ k'oˆ a ve law, paw sha htaˇ haˍ g'awˇ htaˇ, paw sha jaˇ leh ca yehˇ maˇ peuˬ-o kaꞈ awˬ miˇ ma e maˇ heuˆ ve, haˍ g'awˇ jaˇ leh caˇ tuˬ maˇ cawˬ pa taw baˬ leh teˇ awˬ hpawˇ a baˬ leh shu miˇ ma ca te k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Paw sha htaˇ haˍ g'awˇ htaˇ maˇ hpaˆ maˇ geuˇ. Chehˇ sha htaˇ naˬ gawˬ htaˇ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ htaˇ teˇ k'o teˇ geh chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ a naˍ hpaˇ yaˇ cawˬ laˇ pa taw teˇ geh chehˇ maˇ g'a cawˬ maˇ g'a laˇ gaˬ k'o, maˇ heuˆ-o ve baˬ leh teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve cawˬ ve. Oˇ ve kaꞈ maˇ te ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw, daꞈ htaˇ haiˬ htaˇ, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve maˇ heˆ le. Daꞈ ve htaˇ teˇ k'o teˇ geh chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ haiˬ ve yaˇ fiˍ yaˇ maˇ caˇ laˇ ve, yehˬ k'a maˇ ca caˍ maˇ ca tawˍ laˇ ve, tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hkanˍ g'aˇ leh baˬ leh awˬ k'awꞈ nu k'awꞈ heuˆ ve k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a hkaw-anˬ, human right tehꞈ k'oˆ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a hkaw-anˬ ca k'oˆ k'o, laꞈ k'awꞈ toˆ ve heuˆ daꞈ ve chaw hpeh tsuhꞈ ve awˬ ceuˬ ve daꞈ ve maˇ daꞈ kaꞈ hk'a peuˬ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi, htawnˍ hk'aw lo geh a ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw chi ve chaw maˇ hk'eu hawˬ, chi ve awˬ maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ leh human right tehꞈ k'oˆ ve chaw yaˇ ve g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ ca ve chaw teˇ hpaˍ k'o, chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Maˇ ca caˍ laˇ-o ve kaꞈ maˇ te laˇ-o kaꞈ chi hk'e ciˍ yaˍ laˇ fawˉ mehˍ laˇ kaꞈ hk'a te hkanˍ chehˇ a k'oˆ ve laˇ, hk'a te hkanˍ suh k'oˆ ve laˇ k'oˆ ve naˇ. Ngaˬ hui ka tiꞈ te ve k'o maˇ hpaˆ daꞈ-o k'oˆ a ve yoˬ ve a. G'uiˬsha kaꞈ chi ve ceh tiˉ heuˆ tcuh, chi ve ceh tiˉ hpehꞈ tcuh gaˇ ve pa taw, chi pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve chi hk'a sha sha hk'a nga nga ve maˇ heˆ. G'awˇ mawˬ chiˇ lehꞈ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ, maˇ hkanˍ yuˬ g'a kaꞈ maˇ hpehꞈ. Chaw hk'a peu-eˬ peu-eˬ g'a chi ve hk'aˇ suh k'ai g'a ve maˇ heˆ. Yaˇ pa taw Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, yaꞈ shawˉ na ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve hk'aˬ hk'e ve hpehꞈ ve k'oˆ ve yaˇ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ shiˉ peuˬ teˇ nyi a taˍ leh teˇ lawn peuˬ teˇ lawn, yehˬ k'a awˬ lawn hk'a awˬ lawn yaˇ miˇ awˬ lawn yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn awˬ pa awˬ e awˬ vuiˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ vuiˬ a taˍ leh maˇ g'euˆ sheˍ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve a taˍ leh, teˇ lawn peuˬ teˇ lawn heuˆ daꞈ laˬ ve yehˬ k'a awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ chi awˬ leh meuˇ yoˬ naˉ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve a k'oˆ ve le. Teˇ maˬ G'uiˬsha yuˬ ceh ve, yaꞈ sheh G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ hpanˍ ceˬ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ yuˬ ceh piˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ, chi miˬguiˬ hk'oˆ biˇ zuhˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon naꞈ piˇ ve. Chi pa taw awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le. LGBTQ k'oˆ cawˬ ve a nyi awˬ co-e le. Yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ chaw heuˆ hk'aˆ heuˆ daꞈ tuˬ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ teh kaꞈ, G'uiˬsha chi hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ leh hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ aꞈ ceh heuˆ daꞈ tcuh ve, hawˉ hk'aˆ chaw chaw hawˉ hk'aˆ maˇ heuˆ daꞈ tcuh. Yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ maˇ heuˆ daꞈ tcuh, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ, yaˇ miˇ hk'aˇ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ k'o G'uiˬsha te luˬ piˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha yuˬ ceh ve k'oˆ laˇ k'o, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve g'a hpehꞈ ve. K'o awˬ pa awˬ e cawˬ ve pa taw, hawˉ hk'aˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ ve pa taw, chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ cawˬ ve pa taw, awˬ pa awˬ e sha hpawˇ cawˬ ve kaꞈ g'a hpehꞈ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ a hawˍ ve hk'e le, tcuh kaꞈ a juˇ a cuˇ leh na ve heuˆ ve kaꞈ g'a hpehꞈ ve hk'e le, mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ teˍ htaꞈ kaꞈ g'a hawˍ ve teˇ chi hk'awꞈ g'a biˇ ve naˉ te k'o le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ biˇ leh hawˍ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ka tiꞈ te daꞈ htaˇ hehꞈ, teˇ geh chehˇ leh heuˆ daꞈ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha yuˬ ceh ve tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha yuˬ ceh ve teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve pa taw maˇ g'a hpaˆ daꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ leh heuˆ ve g'a hpehꞈ ve, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo heuˆ leh g'a hpehꞈ ve, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ maˇ heˆ k'o bon kanˉ te paˍ saˍ laꞈ lonˉ laꞈ sheh yuˬ caˉ laˇ leh awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve, G'uiˬsha heuˆ tcuh laˇ ve pa taw awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teh awˬ hpfuhˇ teh ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ ma pa taw G'uiˬsha chaw yehˬ awˬ hpawˇ miˇ ma htaꞈ yuˬ ceh piˇ ve le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ biˇ la piˇ-oˆ k'oˆ leh awˬ bon naꞈ piˇ-a ve, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ a hk'a shuˍ yawˇ te hpanˍ ve chaw chi nyiˇ g'aˇ ceh te hpanˍ piˇ-a ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ ve hti awˬ G'uiˬsha maˇ te hpanˍ-oˬ, bon naꞈ piˇ-a ve bon naꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ biˇ la piˇ-oˆ k'oˆ leh bon naꞈ ve chi pa taw leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ yuˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ laˇ k'o G'uiˬsha ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve tehꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hkanˍ yuˬ ve chi, chi ve aˬ laˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ. Noˉaꞈ kaꞈ le, miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ maˇ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ leh bon naꞈ piˇ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ la ve pa taw, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chaw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ paw tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ k'oˆ k'o le, aˬ htoꞈ ma pa taw heuˆ daꞈ ve le. Heuˆ daꞈ ve k'oˆ chaw yaˇ paˍ yaˇ miˇ paw tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi teˇ hpaˍ hpaˍ heuˆ-a leh yaˇ maˇ paw. Teˇ geh chehˇ-a ve hk'awꞈ nawˉ, hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ heuˆ gaˇ htehˇ heuˆ-a k'oˆ ve yaˇ maˇ haˆ, laꞈ haˉ maˇ heuˆ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o laꞈ haˉ maˇ g'a ve, teˇ nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ awˇ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ htehˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve naˉ. Oˇ ve teˇ awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ paw la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi pa taw chi hk'e le ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ ngaˬ hui geh cawˬ ve chi, maꞈ bawˆ paˍ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve hkaˆ ce hk'a shuˍ hpehꞈ ve ceˇ. Naˆ cawˬ leh naˆ shiˍ maˇ cawˬ k'o, naˆ chi nawˬ bawˆ maˇ g'a naˉ. K'o hkaˆ cawˬ leh hkaˆ ce maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui maꞈ bawˆ kuiˬ hk'aw yehˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui yehˬ k'a hpehꞈ leh yehˬ k'a yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ cawˬ k'o, yehˬ k'a chi awˬ hk'aw leh uiˍ la leh teˇ co e peuˬ teˇ caˉ k'ai maˇ g'a ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve k'oˆ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ cawˬ la ve teˇ maˬ geh taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ co e kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ paw tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ paw tuˬ awˬ pon yawˇ hui awˬ vuiˬ hehnˇ jaˇ. Teˇ g'aˇ paw ve nyiˇ g'aˇ paw k'o taoˍ k'oˆ ve, maˇ jaˇ ve shehˆ g'aˇ paw k'o taoˍ, maˇ haꞈ shaˉ g'a cuˇ yiˍ ca maˇ g'a k'oˆ ve, haꞈ shaˉ maˇ g'a cuˇ yiˍ ca maˇ g'a tiˉ nawˬ k'oˆ chehˇ k'o leh, nawˬ ve yaˇ chi awˬ nawˬ to htaˇ awˬ nyiˇ g'aˇ paw ve, nawˬ yaˇ co e htaˇ awˬ teˇ g'aˇ paw ve, nawˬ hawehꞈ co e htaˇ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ mawˇ paw k'o nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ mehˍ k'ai tuˬ ve. A shuˍ htaˇ chaw mawˇ co e htaˇ hk'a shuˍ shuˍ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ paw teˇ peuˬ teˇ g'aˇ paw ve le. Hk'a dehꞈ hu uiˍ piˇ hk'a dehꞈ caˍ piˇ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ chaw ceuˬ maˇ la ve, chaw ceuˬ maˇ la tuˬ awˬ pon yaˇ maˇ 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 paw k'o maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha piˇ a laˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui ve yaˇ loˍ chi, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma ve awˬ yawˇ chi, awˬ liˇ maˇ leh ve ceh ceh yaˇ cawˬ g'a tuˬ G'uiˬsha te laˇ ve, 45 hk'awꞈ 45 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ laˇ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw, teˇ g'aˇ paw leh nyiˇ g'aˇ paw leh shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ paw leh maˇ jaˇ law k'oˆ leh awˬ caˆ tawˆ ve piˇ baˬ ve Yaˇ maˇ paw tcuh k'oˆ ve te ceh te, te ceh te guiˇ-a k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ ca tawˆ-e ve le. Yaˇ maˇ paw tcuh k'o awˬ caˆ tawˆ la k'o, yaˇ maˇ paw tcuh k'oˆ ve chi maˇ paw maˇ te ve maˇ chehˇ ve laˇ. Maˇ chehˇ k'o maˇ cawˬ naˉ yaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ maˇ cawˬ tcuh te chehˇ awˬ chehˇ-a k'oˆ ve nawˬ a loˍ te ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ. Yaˇ caˆ kaꞈ taˇ tawˆ. Teˇ ceuˬ le shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te leh a yiˇ hk'a dehꞈ taˍ leh awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu taˍ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ maˇ paw tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ taˍ ve, chi htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh i jaˇ-oˬ ve shehˆ g'aˇ, maˇ jaˇ-oˬ ve ngaˇ g'aˇ, awˬ leuˉ kaꞈ ngaˬ hui caˍ g'a taw g'a k'o hk'a dehꞈ paw tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ paw tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi yehˬ k'a htaꞈ te teh taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ htoꞈ ma pa taw yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ ve le. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 7 7 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Maꞈhtehˍ liꞈ 5 27 28 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a mawˬ ve chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ k'oˆ ve chi yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ leh awˬ miˇ ma geh teˇ cawˬ ve, yaˇ miˇ ma geh teˇ cawˬ ve, yaˇ miˇ ma loˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hawˉ hk'aˆ geh teˇ cawˬ ve. Chi pa taw loˍ ve awˬ ceuˬ ca cuˇ daꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ cuˇ-a leh awˬ hk'aˇ hk'a laiˉ g'aˇ geh cuˇ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. A shu yawˇ heuˆ-a ve awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ geh tiˉ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ geh ceh tiˉ chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ shiˍ k'u teˇ maˬ lehˬ, shawˉ laꞈ sheh hk'aˬ teˇ maˬ caꞈ keu-a leh hpaw g'a k'o, oˇ ve shawˉ oˇ ve chaw luˬ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ hpawˇ laiˉ g'aˇ heuˆ-a laˇ k'o kaꞈ, oˇ ve kaꞈ luˬ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ le, yawˇ ve shawˉ laꞈ sheh teˇ maˬ lehˬ, shawˉ hk'aˬ ve teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ hpaw g'a k'o, yawˇ master key tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ teˇ maˬ kaꞈ hpaw g'a k'o maˇ heˆ-oˬ, chi ve maˇ daꞈ-o ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve pa taw, oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ chi, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ chi awˬ hpawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ miˇ ma geh teˇ cawˬ ve, awˬ miˇ ma loˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hpawˇ geh teˇ cawˬ ve, awˬ hpawˇ loˍ ve awˬ miˇ ma piˇ g'a htaˇ, awˬ hpawˇ chi awˬ kaˍ awˬ nu geh maˇ ca. Awˬ miˇ ma loˍ ve htaꞈ awˬ hpawˇ piˇ g'a htaˇ, awˬ miˇ ma chi awˬ kaˍ awˬ nu geh maˇ ca. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi yehˬ k'a hpaˆ daꞈ ve k'oˆ chi, hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ awˬ miˇ ma geh chehˇ piˇ maˇ g'a ve k'o, yaˇ miˇ ma k'o hawˉ hk'aˆ paˍ geh chehˇ piˇ maˇ g'a ve laiˉ ceuˬ ve pa taw leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ haw chiˇ chiˆ ve le, teˇ geh chehˇ gaˇ ve chi teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma geh ceh tiˉ chehˇ hpehꞈ zuhꞈ hpehꞈ te hpehꞈ ve pa taw leh, chi ve awˬ pon G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Haˉ chaw haˉ paˆ htaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Haˉ chaw haˉ paˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ geh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ chehˇ tuˬ, hk'a dehꞈ zuhꞈ daꞈ tuˬ, hk'a dehꞈ te daꞈ tuˬ, nyi hk'aˇ suh daꞈ tuˬ, G'uiˬsha teh taˍ ve mehˍ. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma peuˬ k'o G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o hk'e leh, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ daꞈ ceh G'uiˬsha k'oˆ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 2:18 awˬ hk'aw lo, chi pa taw awˬ chawˇ loˍ ve, chi pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ pon awˬ chawˇ loˍ ve pa taw yaˇ miˇ ma htaꞈ te hpanˍ leh yehˬ k'a hpehꞈ la piˇ-a ve k'o, yehˬ k'a k'oˆ ve chaw awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ hpehꞈ, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ maˇ hpehꞈ, awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ g'aˇ teˇ geh pawˇ leh yehˬ taˍ k'a taˍ k'ai tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha chi hk'e te taˍ ve. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ awˬ pon awˬ miˇ ma ca g'a ve lehˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca g'a ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ awˬ pon daꞈ ve dawˇ nyi piˇ ve yoˬ tehꞈ, tawˇ naˉ ve 18:22 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ lehˬ awˬ miˇ ma cawˬ tuˬ loˍ ve, awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ hpawˇ cawˬ tuˬ loˍ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma chi nyiˇ g'aˇ lehˬ, cawˇ daꞈ haꞈ daꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh yehˬ taˍ k'a taˍ k'ai tuˬ loˍ ve, chi hk'e hpehꞈ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ ve, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ chi ve nyiˇ g'aˇ heuˆ daꞈ ve ceh tiˉ maˇ peuˬ sheˍ. Yehˬ k'a hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, teˇ g'aˇ tiˉ k'oˆ ve chi maˇ hpehꞈ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ k'oˆ ve chi teˇ geh g'a ceh k'ai ve, iˉ cuˬ kaꞈ hk'a shuˍ, teˇ ceh teˇ ceh hkuiˉ nuˆ hk'a shuˍ, nyiˇ paˉ nyiˇ paˉ naˉ, teˇ hpaˍ hpaˍ hkui sheh teˇ paˉ teˇ cawˬ leh teˇ paˉ teˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, hkuiˉ nuˆ k'oˆ laˇ k'o teˇ ceh yoˬ. Iˉ cuˬ kaꞈ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ teˇ ceh yoˬ naˉ. Mehˆ shiˍ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ nyiˇ paˉ yoˬ. Naˍ paw k'oˆ laˇ k'o kaꞈ nyiˇ paˉ yoˬ. Naˍ hk'awˇ k'oˆ laˇ k'o awˬ hk'aw nyiˇ hk'aw yoˬ naˉ, mawꞈ k'aw maˇ heˆ k'o le. Oˇ kaꞈ awˬ ceh awˬ ceh k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve teˇ maˬ k'o lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ g'aˇ teˇ geh g'a te tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve, oˇ ve chi awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ maˇ hpehꞈ, awˬ hpawˇ ceh tiˉ bon heuˆ leh maˇ hpehꞈ, awˬ miˇ ma ceh tiˉ bon heuˆ leh maˇ hpehꞈ, awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ bon g'a heuˆ tuˬ ve awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw Eˇnawˆ le, shehˆ a hk'awꞈ G'uiˬsha geh te toˇ ve, yawˇ tiˉ maˇ heˆ, yawˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, Noˉaꞈ kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ leh Yawˇshuˆ hui chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui g'aw nyi le. Yawˇ hui ve awˬ lawn chi yawˇ hui ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ hui ve awˬ miˇ ma kaꞈ, yawˇ hui ve yaˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ geh teˇ geh sha hpawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Chi pa taw awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ meuˍ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve, teˇ geh bon lawˬ ve, teˇ geh bon yehˬ taˆ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ hawˉ teˇ geh te ve, teˇ geh g'a hpehꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ ma chaw, awˬ miˇ ma bon yehˬ taˆ caˍ ve awˬ hpawˇ bon yehˬ maˇ k'ai ve maˇ g'a hpehꞈ. Awˬ hpawˇ bon yehˬ k'ai caˍ jaˇ ve awˬ miˇ ma bon yehˬ maˇ k'ai ve maˇ g'a hpehꞈ. Nyiˇ g'aˇ g'aˇ teˇ geh teˇ ceh teˇ ceh hk'awꞈ k'ai kaꞈ hk'awꞈ te kaꞈ teˇ geh g'a k'ai ve mehˍ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ k'a leh dawˇ nawˇ taꞈ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ geh g'a na yuˬ ve, teˇ g'aˇ teˇ na ve maˇ heˆ, nyiˇ g'aˇ g'aˇ g'a na ve. Bon maˍ 21 tehꞈ 13 hk'aw g'a nyi, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ tuˬ ve hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, awˬ bon naꞈ tuˬ ve oˇ ve teˇ hpaˍ g'a tuˬ k'oˆ ve chi, nyiˇ g'aˇ g'aˇ g'a hpehꞈ piˇ ve, awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma kaꞈ nyiˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ bon g'a tuˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a te k'o, nyiˇ g'aˇ g'aˇ teˇ geh g'a te ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ ca gai k'oˆ laˇ k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ teˇ geh k'ai ve. Tanˇ ve luˬ ve k'oˆ laˇ k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ teˇ geh jehˬ daꞈ leh hk'a shuˍ ehˍ tanˇ ve. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh jehˬ daꞈ leh teˇ geh awˬ ceˬ te ve, tanˇ ve luˬ ve bon kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga ve chi kaꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ geh hpehꞈ ve yoˬ. Leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ hpawˇ ma nyiˇ g'aˇ k'oˆ ve pa taw, nyiˇ g'aˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a haꞈ ve yoˬ. Nawˬ to htaꞈ ve hk'e yawˇ htaꞈ g'a haꞈ ve, yawˇ kaꞈ ngaˬ g'a haꞈ ve. Nawˬ lehˬ ngaˬ ve yoˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve yoˬ k'oˆ ve naˆ shawˉ laˇ mawˬ k'a mvuhˬ hkawˇ hk'aw lo k'oˆ ve hk'e le. Awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ mutual k'oˆ ve, အပြန်အလှန် maˇ hkawˇ k'o mutual teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'ai k'awꞈ ve le, k'ai k'awꞈ ve haꞈ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ ve kaꞈ g'a cawˬ ve. Ngaˬ miˇ ma venˇbaˆ ngaˬ g'a hpehˇ piˇ, ngaˬ venˇbaˆ kaꞈ ngaˬ miˇ ma hpehˇ piˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi g'a cawˬ ve. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi cawˬ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ piˇ ve k'oˆ ve g'a cawˬ ve k'oˆ ve. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ g'a ve cawˬ ve. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ka tiꞈ g'a yeˬ ve, ngaˬ miˇ ma hk'oˆ ngaˬ ka tiꞈ g'a yeˬ ve, ngaˬ awˬ hpawˇ hk'oˆ ngaˬ ka tiꞈ g'a yeˬ ve. Chi pa taw teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ ve. Chi pa taw teˇ suhˍ teˇ shaiˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve chi, teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ haꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve, aˬ htoꞈ ma nyiˇ g'aˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ teˇ geh te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ teˇ geh nyiˇ g'aˇ teˇ geh tiˉ te htaˇ, teˇ g'aˇ mawˬ k'o teˇ g'aˇ mawˬ ve, mawˬ le, teˇ g'aˇ mawˬ k'o teˇ g'aˇ mawˬ ve, awˬ hpawˇ mawˬ k'o miˇ ma mawˬ ve, awˬ miˇ ma mawˬ k'o awˬ hpawˇ mawˬ ve. K'o yawˇ nehˬ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ mawˬ, hk'aˬ hk'e kaꞈ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ teˇ geh tiˉ mawˬ k'o laˇ. Oˇ hk'e htaˇ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ k'oˆ ve chi oˇ htaˇ hpehꞈ la ve. Teˇ g'aˇ teˇ k'a maˇ hui, htoꞈ ma teˇ g'aˇ teˇ geh tiˉ k'ai ve awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ ve chi, oˇ hk'e te htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve chi, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve yehˬ k'a lehˬ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ hkawˇ awˬ miˇ ma na ve, awˬ miˇ ma hkawˇ k'o awˬ hpawˇ na ve, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ hkawˇ k'o Saˍraˆ na ve, Saˍraˆ hkawˇ k'o Aˍbraˍhanˍ na ve, yehˬ k'a k'oˆ ve chi chi hk'e g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ pa taw, chi pa taw Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ laˇ k'o a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha te taˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ leh, G'uiˬsha bon naꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve, chaw yaˇ vaˇ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yehˬ k'a hpehꞈ ve, mvuhˇmiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yehˬ k'a hpehꞈ ve pa taw, yehˬ k'a chi ve lehˬ, chaw yaˇ laꞈ sheh te taˍ ve yehˬ ceh maˇ g'a hpehꞈ. House made by hand k'oˆ ve le, yehˬ teˇ hpaˍ k'o laꞈ sheh te a ve k'oˆ ve, home made by heart k'oˆ ve, yehˬ k'a tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, nyi ma shiˍ aꞈ cuˇ leh awˬ hk'aw haꞈ ve aꞈ cuˇ leh g'a te ve. Chi pa taw family tehꞈ k'oˆ ve Kaˇlaˇ ve liꞈ mehˆ chi father and mother, I love you k'oˆ ve naˉ, awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ ve htaˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ htaꞈ ca ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ hpanˍ ceˬ leh nawˬ yuˬ ceh piˇ ve pa taw yehˬ k'a hpehꞈ la ve yoˬ. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw chi ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui laiˉ ceuˬ ve laiˉ law htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ g'a lawˬ g'a yawˬ laˬ taˉ peuˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ yehˬ k'a taˍ kuiˬ hk'o g'a hpuˇ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peuˬ peuˬ htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a, ngaˬ hui ce maˇ g'a, tawˇ maˇ g'a htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve maˇ g'a hpehꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ g'a teꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, mehˆ muiˉ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha uˉ peunˍ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ bon naꞈ ga laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw lo biˇ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ bon yehˬ hk'aw bon lawˬ ve te leh, teˇ nyi ma bon yehˬ hk'aw teˇ pawˆ pawˍ teˇ pawˆ bon yehˬ k'ai ve, bon hkawˇ na ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha bon hkawˇ na ve leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ laˇ tuˬ gu taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ leh, maˍ laˇ sheˆ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh teˇ g'aˇ le le k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. Yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ la a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇ chawˇ paˍ mehˇ chawˇ ma teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ha lehˬ chiˇ mvuh g'a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo na yuˬ henˇ yuˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ca puiˉ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi g'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ ve chaw na-e la tcuh laˇ, dawˇ haˍ chehˇ ve chaw dawˇ sha tcuh laˇ, venˇbaˆ te chehˇ ve chaw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo jiˆ k'awꞈ la ve pa taw, G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon maˇ maˇ g'a ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve maˇ biˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ nawˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve laˇ hk'a dehꞈ shiˍ peuˬ. Haꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ g'a hpaˇ k'ai ve htawˇ, haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ daꞈ jaˇ ve hpehꞈ tuˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw yawˇ te laˇ chehˇ. Yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yoˬ. Dawˇ law ve cawˬ piˇ, ka tiꞈ yeˬ piˇ, G'uiˬsha nawˬ k'oˆ laˇ chehˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve ka te k'ai chehˇ htaˇ, haꞈ ve leh shaˍ ve nawˬ g'a hpu tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a hpu htawˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ chiˇ mvuh chehˇ loˬ. Yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yoˬ. Dawˇ law ve cawˬ piˇ, ka tiꞈ yeˬ piˇ, G'uiˬsha nawˬ bon